Herkese merhaba arkadaşlar. Part 16'yı çekiyoruz arkadaşlar. Dün pompa devrilmiş. Şimdi yola mola aldık. Onu da götürüyorlar. Short videosu çekip atarım anca. Tam detaylı çekemedim. Şey olur diye. Bu da Balkanların en kral operatörü İlhan abi. Montun çok güzel abi. Evet arkadaşlar, pompayı yolladık. Şimdi makineye geçiyorum. Ben de tır gelecek herhalde. Gelirse yükleriz, gelmezse şey yaparız. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Makineye geçeyim, çekerim yine. Evet arkadaşlar. Şu ayarlayayım şöyle. Biz yerimizi ayarlayalım mı? Tır var, gelirse ekleriz arkadaşlar. Tır gelirse ben çekmeye devam ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yarabbim şükür. Pardon arkadaşlar.
mı daha abi? Bu tarafta işin var mı? Kazın önünde daha kazık atacağım mı? Kazın önünde daha kazık atacağım mı? Oraları yapayım mı? Var orada kazık var da bana burada. Tamam ben burayı yapayım sonra orayı yaparım. Orayı düzleriz. Oraya çaka çaka mı geleceksin abi?